Iwui aming Yangmiso Humaohoi, i Kachaiwui einane. Atam akhali awo ayina farm hi sāsāphalunge. Kha sāda khalei hi ithum mapung maphārarmane, machuklala mavāshungrarmane. Kha ringphā khamataiyava festival 2005 li khamayon atam chili ithumna shukhui kapai kaja training, Thingna Rohali, Champrali hithāda nganaora, aku akai rākha hithāra, hiwui arei eina shichinra kaji training sāmanman sārarāmanlaga, iwui farm hi, hiva hina A ne, awo ayina sākasā farm B da achingli akha leidalei. Chi training khuimanmanlaga, iwui thāda kaphaningli, Champra rong hi khali eina thāda plane eina haimeikha athum okathui hi kachot haora. Chithāhaokida training pruning la sāmanman, sāmanlaga terrace kakmanmanlaga, ICAR ne, Ukhrul KVK ne, horticulture ne, MOMA ne, athumna ithumli mathālāk eina support sāmilaga, khareliva marketing khikhala da matheisāmane, thāda khalingmane. Kha ara ithumli ringphā khamataiva ithumna hiyākha sālala, ara MOMA vāshina iram Kachaiwui hi, katonga hi atam atamwui darkar kasāli ithum supply sāmidalei, atam atamli athumnala darkar kasā chi kilo hiyākha khuitālu kaji leihaokida, ara farm kasā hi thāda ning ringphāmei khardalei, otla sāngaimei kharda khaleine. Kha arui atam hitharan hili, iramwui thāda khangachee, iwui experience li hānglu jisi kaja, iramwui marketing hi December, November, December kathāli haophok haoni kaja, kaja ringphāmei khar haora. Kha festival hi January sāhaoda festival mayonkhuilaga market sāsa chi ara minna haokida market hi masākapai kachungkha leithuihaine. Chiwui kachot, chiwui sip kasā chi arui arui ithum samphangda khaleine. Chithākha hiva hi arui ishiwui Lemon Festival va hiva kateowa kuhina haila. Atam va chi chang. Hi menu rāthaolei ya. Lemon Festival hi ara thāda ithum farmer bingwui kaphaningliva December, December, ya? December 10 wui aching chili chi mayonmihaosi kaja, chi festival sāhaoni kaja, marketing hi ringphāmei khar haora kajiwui kachihān kahak leida khalei. Kha arui arui ojāna export sāda khalei thāda kayā shi sālei do kachāng ka thāda hapta eina sālei ka. Kachāngli i akhamala khuitāluira MOMA vāshiwui hi, 1500 kilo thā chi. Kilo ya, cha. Chonthangla chithāda atam atamwui kachāng akhali khani shilo, kathum shilo kaji. Aruiva Manipur li thāda department li MOMA vāshili supply mida khalei. Ina terrace semda khalei hi, khiwui vang eina ngalangzang haokhala jiakha, hiya ina farm semda khalei hiya, iwui thotmang machimane. Generation to generation zatkhavai. Atung chili ithumna brush cutter eina wutra, hiwui long kathā chi shuikahai chi, ara pārkahai chi, yimru onkhuilaga terrace li tāpanra, aching chi tāpan haora. Kala farm champra semda khalei hiya, ithumna shaikapaila maningmane. Kha GI tag samkaphang champra ngasāhaokida, ithumwui medicine plant li kachungkha darkar sāi jihaoda, hiya ithum farmer bingva okathui chāike kajiwui ningchuk zanglaga sakchingda ot sāda khaleine. Arui semda khalei hi marketing ajakumva ma kachot haowe. Problem khalei haowe. Kha thālala ithumva ning masuitāmane aruila. Henkhamei, henkhamei aruila extension sāfura kaji ningrinli leida khaleine. Arui ina semda khalei hiya kachangkhat pava Manipur, All India, chimang chila department kachivana, department na, Manipur government na mathāda yangsangmihaoni kaja, farm matik kaja sāngaroklaga, okathui, okathui ngayaosa jinda. Nagawui product la khane, Manipur wui product la khane. Kha aruiva ma, ithumwui khangachānla khavāt, khavātna leihaowe. Tarākha semngai sālala, lan maleithuda extension kasāli. Kha arui ithumwui yang eina sakchingda hotnada khaleine. Terrace semda khalei hi chote, first liva. Kha hi semkahai atam chitharan, ot mangā khayang atam chitharan, champra rong lasting sāmeithui haowe, sākhamathāli paimei haowe. Kaphā chila ara hi, kaphā chila problem masāluimane. Da hi department na, government na yangsangmihaoni kaja, Mathāmeikharda aruila hi finishing masāranga iwui terrace bing hi. Mathāmeikharda ithum semvai sakchingda hotnada khalei. Himluda kha ina semshokngaoda. Khida, atheiva? Ai, har. Kado organic isākhavai chang. Himlu. Vai nana sem ya? Ma, va hi ara ina sem hi. Hibing hi ara har ungsao hi sine hi. Acha, acha. Ina thingkar katonga hi chang. Chi katonga ina sāsangmi kahaina. Kha yu haida sine hi. Arui hi. Acha, acha, acha. Hi yimlu har ungda kahaina. Bing hi. Hi, kapā masinrang, season ba? Kapāna masinrang. Acha. Chieina ara ithum lui kavānaobing hi. Organic wui farm sāsi jiakha, ithum ngaleili awo ayi leisāna ithumna maphākhui theina. Ma. Yimlu hi ram katongana sinaona, kopi la pai, hawai la pai. Hi success sāhaora kajiwui ningrin eina i hotna zingkum kathum hotnarālaga scientist bing zanglaga. Hi ara success sākahaina, Ukhrul Times la sangmi kahaina. Acha, acha. Chieina athei hi, hi achukum hi. Iwui hi athei mathālāk kahai masāmana. Taruwui problem lei. Kha yimlu kasang eina ara hi tei hāngthei kahaina chi. Vai ya? Vai hi. Hi yimlu sangmi ser haira le hi. Ra, hi suidam man kha bang eina hi. Hi kot la hi problem masāmana hi le hi. Yimlu hi. Thingna ruha thingkarbing hi ara darkar kushat la pai, khi la pai. Darkar sākahaina le hi. Hi yimluna hi. Acha, acha. Va hi. Chithālaga ara hi semkhui kahai atam chitharan va. Ithum thāda, phāmei. Thāda mong chida kha him, khim mai sanglaga sem chu do. Acha. Va hi thingkar mang ne. Thingkar mang ya? Ma, thingkar mang e. Kha yimlu hi anao ina semda khaleina. Hi. Charda khaleibing hi. Acha, acha, acha. Hi. Hi anao semkhuilaga, merging sāhailaga hi marak marakli thāda vāsangmihaora. Thākha an thāda chak. Thākha hi, kachangkhat hi mamathāra lei, hi sangkida mathāungshap jila ja? Ma. Chiva hi sangkahaina ara mathāungkahaila khamathei chi henkahaina. Te hi katongana season kha va, thākha, ramri makhamathābing chila mathā sar sar, ya? Thākha hi, nawui kana rak lei. Ma. Ani hi line hi ne. Chiva chine, chiva chine, chiva chine. Hiwui hila, hiwui hila, yimlu ina sangmihailaga, chaida khalei hi. Chamra khamatheina da, da bita lak ni. Acha. Kha hi phākahaina da ya? Hi phāser kahaina da, hi ana hāngkida. Bing hi phāser kahaina da. Bing hi, bing hi, ara pruning sālaga, chuimeithui kaja 8 feet li, 8 feet li malang sakla ara, matheivai sāna ko. Kajiva va 10 feet, 12 feet kakha hi masi unglala, maphungrar jila. Kha 5 feet to 8 feet ina tangda high haoni ja. Kaphāla kommeiye. Kaphāla ja. Masi masāralala ara. Chi aruirui sakchangda hotnada khalei. Ta success la sāpam pam haira ara. Ta hi arui awui kahak kateo hi variety thei kana thāda ithum semkhuipai da. Nana graft sā jila? Graft sā jina hi. Acha. Graft hi mathāmeithui je iramwui kachaiwui variety mathāmeithui jili graft sākani je. Acha, acha. Ara chithākha va awui through eina thāda semma rore jang? Chiwui through eina ara zatthuihaoki jina. Hi va, rāka athāna ringka thāda katonga nawui graft sā jiakha athāna ringda hi. Iwui hi khangatei va athāsera. Athāsera ya? Ina 200 chuka graft eina linghaira athang chili chi. Atung hi je. Ma, atung hi je. Hiwui hila graft atung bak chi. Ngalei taru makhalei apamli expert bingna kahāng hi grafting eina khaling hi roughly man eina sākhuina ko. Ta chiva china mathāmei jihaoda, ta mathāmei pam pamda lei. Iwui athang yangda khalei hi taru makhalei pamda. Taru ma, akhala maleimana. Ma, ma. Kha chilila grafting eina, roughly man eina graft sākhui chi, chiva chi mathālāk eina success sāda khalei. Ais, uja se hiwui khangatei hila ramda kathang si chamra. Atam tham hi je. As, naram chang ya chamra mathā changlāk lei ve. As, iram chingli hi sokhui chi kapaila se, rana se, ithum se, lui kapaila bing le. Bing hi ara khali sāman, sāman phokhaina hi. Kapā hui haina? Chingning kam phok chingkuna. Maphungrarlui jila, matheilui jila.